Lunglawm tein nan zaten kan in don hna. A zan thumnak tiang zong dam le lawm tein lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Thazaang nan rak la cio lai tiah zumhnak ka ngei ko. Keimah zong thazaang ka la tuk hringhran i nazi a tlin lai lawnglawng hi kai ngeih ko. I Laitlang lei zongah Hakha siseh, Thantlang siseh, TV in live i hika i kan rak thlahmi kha local TV in direct in zan nazi pasarih ahcun rak thlah lengmang a si. Minung tampi nih thazaang nan la, ramkip hmunkip in ca nan rak kan kuatmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Bawipa nih thawngṭha a kan chimtu a si ah, thangṭhatnak hla kan chimtu a si ah, hika in thazaang a lami nan zate cungah a thluachuahnak he in thuam chinchin ko hna seh ti kha hika hmun in van chim ṭhan ka duh ko. Asini ahcun tuzan kan program kan hruaitu Cathiang ka van rel lai. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa nih a kan tinh piakmi kan tuah khawh i kan zulh khawh nakhnga ding caah kan theih laimi a bia hi kan nunnak rian a ṭuantu le lam a kan hruaitu ah Bawipa nih thlua kan chuah piak ko seh. Kan program Bawipa kut ah kan van ap lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Tuzan a zan thumnak zong dam le lawm te a kan phaktertu Bawipa nangmah na si. Na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Daihnak he na kan hruai, na Thiang Thlarau ṭhawnnak in na kan umpi. Minung tampi nih luatnak kan hmu, kan i lawm hringhran. Tuzan caan zong kan theih laimi thawngṭha hi nangmah nih a thar in thlua kan chuah piak law Bawipa kan luatnak le kan teinak nun Bawipa Thiang Thlarau na sinak kha pumpak cio kan nunnak ah a thar in nangmah nih rian run ṭuan ṭhan ko. Thawngṭha chimtu nunnak, thangṭhatnak hlasatu nunnak, thawngṭha ai hrawmmi kan zate nunnak nangmah na kutcak chungah kan in chan. Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Kha na thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuan i bia chim ahcun Amen. Bawipa kai lawm tuk. Hallelujah. Amen. Bawipa nih sayapa thluachuahnak in pe chinchin ko seh van ti bantuk. Ma cu khawh cun nan thazaang laknak tete zong kha nan duh si ahcun zei kan ti la tu Gospel Ministry International ah khan ca zong van kuat khawh kan si, thlacam ca khawh zong kan si timi te kha hi kan van in chim ṭhan hna ka duh. Kan za tein thawngṭha kha kan hawinu kan hawipa kan nu kan pa kan u kan nau hna nih an ngeih khawh nakhnga ding ca zongah khan share nak rak tuah ve ṭhan ko hna usih ti zong kha hika hmun in ka van in sawm ṭhan hna. Asine sisi ahcun tuzan thawngṭha kan chimtu Reverend Dr. Tuan Peng Thang kan sawm lai i thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu thawngṭha a chim dih khawh in Dawt Ram Iang a si te lai. Cu dih cun tuzan kan program cu kan dihter te ko lai. Thawngṭha i hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Vawleicung khuaza ramkip ummi zumtu u le nau vialte hna, min vialte lakah min lianngan bik, min sunglawi bik Bawipa Jesuh Khrih min nan kut in tlaih hna. Nihin ni ah online crusade a kal cuahmah mi chungin Thiang Thlarau le rianṭuannak kong tlamtling lo ngai in kan zohmi chungah tuzan ah kan i hrawm ṭhan dingmi hi hruaitu Thiang Thlarau ti si lai i hruaitu Thiang Thlarau. Baibal ca hmun thum ah ka rel lai. Johan dal 16 cang 12nak. Tampi chim awk kan ngeih ko rih hna, sihmanhsehlaw atu ahcun nan i cinken khawh cawk ding a si lo. Asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theihmi le a ra lai ding thil kong tu kha an chimh hna lai. Biatak phuangtu Thiang Thlarau nih cun biatak chungah an hruai hna lai. Rom dal 8 cang 14. Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i an canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang i nan rak nun ning ah an kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. Pathian fa a kan sertu ding tu a si i amah nih cun Pathian kha ka pa, ka pa tiah a kan auter khawh. A bia thluachuah cangmi thar in kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan seh. Hruaitu Thiang Thlarau si lai. Thiang Thlarau kong hi chim lengmang zongah a dong kho ding a si lo i cu chungah cun caan tawite chungah kan van chimmi chungin kan fian khawhnak hnga ding caah lamkaltu cauk kha kan i ṭhumhnak si caah lamkaltu 16 17 hrawng kan van zoh lai i Pathian nih Israel mi hna a rak hruai hna nak kong tlawmpal tein ka van chim ta lai. Le Pathian nih hin Evi le Adam kha Eden dum ah a ser hna i a chiah hna tikah anmah a uktu dingah Thiang Thlarau in zanlei ni nem ah Thlarau in a hawikomh hna tikah sual tluk hlan Eden dum le vancung cu ai pehtlai i cucaah sual a um lonak, ṭihnak a um lonak, phannak a um lonak, thihnak zong nih nawl a neih rih lonak chungah an rak um lio ah an chungah Pathian nih zanlei ni nem ah thlarau he a hawikomh tawn hna tikah an nunlam a hruaitu le a rak uktu hna kha an thinlung ruahnak a si lo, an minung ruahning zong a si lo, an lungput zong a si hmasa lo i an chung i a ummi Khrih thlarau kha an nun uktu le an nunlam hruaitu rak si. Cu hnu ah lenglei in Pathian nih rian a fialmi hna sermi thil vialte zohkhenh ding le vancung pennak muithlam kha vulei ah langhter kho dingin Pathian nih tuah ding le tuah lo ding an zulh ding le an zulh lo ding Pathian duhnak kha chunglei in hngalhter si loin lenglei i a hngalhter hna venak cu nawlbia kha a si. Asiahcun pahnih um cang tinak si. Chunglei in Pathian duhnak, Pathian nih tuah a duhmi le duh lomi a kan hngalhternak, chunglei i hngalhternak cu thlarau a si. Pahnihnak, lenglei ah kan tuah ding le tuah lo dingmi, Pathian nih a duhmi le duh lomi a kan hngalhternak cu nawlbia a si. Cu pahnih cungah cun Pathian nih ei hlah timi nawlbia pakhat te lawng a rak pek hna i chunglei in Pathian nih a rak ser hna i Pathian sunparnak an langhter khawhnak hnga ding caah le vawlei ah vancung pennak kha a muisam a cuanter an cuanter khawhnak hnga ding caah chunglei ṭhawnnak in a rak kilve hna, a rak uk hna, a rak hruai hna tikah cu lio ah nawlbia pakhat te a rak ummi cu ei hlah ti kha tuah lo ding mi si ko. Tuah dingmi thil tu ahcun sermi thil vialte va zohkhenh dih ding zong kha nawlbia kan timi cu tuah ding tuah lo ding Pathian nih a chimmi paoh kha Pathian nawlbia cu va si ko. Asiahcun cu hnuah nawlbia an van buar bakin minung sual i a van tluk bakin chunglei in Pathian duhnak va hngalh khawhnak, thlarau fimnak, thlarau in Pathian duhmi duh lomi va hngalh khawhnak thlarau fimnak cu minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a van cah tikah cun cu thlarau fimnak kan timi vialte le tuah ding le tuah lo ding Pathian duhnak vialte hngalh khawhnak kha thlarau lei hngalh khawhnak kha minung cu thlarau lei ah mithi a van si cang tikah cun cucu minung nih a neih ti lomi a thlaumi cu si. Cucaah Pathian nih chunglei in hruai kha an si khawh ti lo caah chunglei i hngalter ṭhan ding le chunglei i hruai kho ṭhan ding cun minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a cat cangmi kha ai fonh ṭhan a hau caah cu chunglei i a hruai khawh hna hlan kha Pathian nih zei in dah a hruai hna tiah cun nawlbia a pek ṭhan hna. Moses nawlbia Sinai tlang nawlbia kan chim hlan te ah tahchunhnak ah Abel te hna chan ah siseh, Enok te hna chan ah siseh, Noah te hna chan zong ah siseh, Abraham chan zong ah khan siseh, Pathian nih chunglei in a hngalhtermi hna pin lei ah annih cu special minung kawhmi an si caah Pathian nih aw bak in a rak chawnh hna. Cu tikah cun lenglei ah tuah dingmi le tuah lo dingmi lawng na ser lai ti bantuk, rai na thawi lai ti bantuk, Abraham sinah na tefa hna cu na riat ni ah cuarpar na tan lai ti bantuk kha lenglei in a rak hngalhter hna i cucu Sinai tlang ah Moses nih nawlbia ti bak in ca i a rak ṭial hlan ah Pathian nih tuah ding le tuah lo dingmi thil kha anmah sinah a thimmi hna sinah Pathian nih a rak hngalhter. Cucu nawlbia kan timi si law Cu hnu ah Pathian nih Israel mi hna Abraham sinah bia a rak kam i na tefa hna cu kum 400 sal an tang lai i kan kammi hna ram ah kan hruai te hna lai tiah Pathian nih a rak ti tikah cu tikah cun kum 400 sal an tan i kum 400 sal an tannak hin Lantak puai hmangin a tuah ning cang zong Pathian nih Moses sinah a chimh ning bantuk tein an tuah tikah tuufa thi hmang in luatnak an hmuh tikah ramtiam Kanaan an va panh tikah khan zeidah a biapi ngai cang ti ahcun ram pakhat si ding cun uktu a um a hau i ukmi an um a hau i i uknak phunglam hi a um zungzal e ti hi ka chim pah lengmang cang. Mah cu annih zong cu ram an rak nei rih lo tikah Egypt ram i sal an tan ko caah khan Egypt nawlbia an uk ve ko hna. Uktu zong an rak nei lo caah miphun dang a simi Pharaoh nih uk ve ko hna. Sihmanhsehlaw atu cu hruaitu a thlah piak cang hna i anmah ram te Kanaan ram an va phak cang lai caah an i uknak ding phung, an i hruai ning ding phung, an tuah ding le tuah lo ding Pathian nih a duhmi le duh lomi kha chunglei hngalhternak lawng si loin lenglei bak ah an hngalh khawh nakhnga ding caah Pathian nih Moses sinah nawlbia tlamtling tein ramcar i kum 40 an vahvaih lio ah khan a pek hna i zeitiang dah a pek hna tiah cun ei ding le ei lo ding sa tiang a pek hna. Le Baibal caah hin a mak ngaimi cu ngandamnak hi a biapi tuk caah Pathian nih biakam hlun lebang ahcun lenglei thluachuah le lenglei ngandam le lenglei mithmuh tong kho thluachuah kha ngan tuk ah a kamh ve mi hna an si caah an ngandamnak ca ding i a ṭha lomi sathi le sathau te hna tiang hmanh kha ei lo ding tiangin Pathian nih nawlbia a rak pek hna i ka chim duh cuticun nawlbia a rak hruai hna. Ramcar i nawlbia pek hna lio ah khan kan theih dih bantukin zan ah Pathian nih mei ceu in a hruai hna i chun ah khuadawm in a hruai hna tikah Baibal ca hin Thiang Thlarau hmelchunhnak hi ti, thuro, zinan, mei ti bantuk khuadawm ti bantuk hi emblem of Holy Spirit kan ti. Pathian nih a hmuhsaknak ding ca a hman cemmi Thiang Thlarau kong ah hin tu zan ah pakhat te langhter ka duhmi cu khuadawm i a hruai tawn hna hi si. Cuticun lenglei ah cun a hruai hna i sihmanhsehlaw meipin a hruai ko hna, khuadawm in a hruai ko hna, cu khuadawm cu Pathian nih huham in thlarau in a umpi hna nak kha a si i cuticun dawhawh kalnak lam an rak hngalh lo ah khan a rak hruai hna cu. Le khuadawm hruainak kong te pakhat te ka van chim cak van pe ta lai. Kuatkhat Korin dal hranak ah Paul nih zeitindah a ti ti ahcun ka u le ka nau hna kan pu kan pa hna nih khan a ti Moses zultu si awkah khan tipi sen ah siseh khuadawm ah siseh baptisma tipilnak kha an rak in a ti. Cucu zeidah a chim duh ti ahcun tipil baptisma ti cu lang loin phum ti si. A si ahcun ti i tipil in cu mo sorry tipil petu Johan lawlaw in ai thok mi si. Ngaihchih hmelchunhnak. Cucu Jesuh zong nih a chim lengmang mi amah Johan zong nih a chimmi kei nih cun ngaihchih hmelchunhnak ah ti ah lang loin kan phum hna. Ka hnu i a ra dingmi nih cun Thiang Thlarau ṭhawnnak ah an phum hna lai a rak ti lengmang mi kha Judah mi hna le Israel mi hna nih Moses chan lio ah zeitindah a thlam in cu min meipi chungah cun baptisma an rak co ti te kha Korin ah ṭial cak van langhter ta lai. Egypt ram in an chuak. An kal i an hmai ah tipi sen a um cang. An hnu ah khan Israel mi, sorry, Israel mi kha an hnu lei in Pharaoh ralkap nih an van dawi hna. An hmai ah tipi sen, an hnu ah Pharaoh ralkap nih an phak lai te ah khan khuaruahhar ngai a simi cu an hmai i a hruaitu hna minmei khuadawmpi kha Israel mi hna hmai ah a kal. Sihmanhsehlaw Pharaoh ralkap nih an van phak lai te ah khan kham a duh hna caah cu minmei tompi cu hnu ah ai ṭhial ciammam i Israel mi hna le Pharaoh ralkap hna karlak ah khuadawmpi kha ai ṭhial tikah Israel mi kha pakhat hmanh an hmu kho ti hna lo, an luat. Cucu Thiang Thlarau i baptisma kan rak si lai nak ding le Jesuh Khrih ah kan rak luat te lai nak ding le Khrih chungah baptisma kan co te lai nak hmanthlak a si caah Biakam Hlun ah khuadawm i a hruainak hna hmanh a rak thlak hi kha Jesuh Khrih ah mi vialte baptit kan si i Jesuh Khrih ah pumkhat kan si tikah mi vialte kan thihnak dingah Jesuh a thi. Jesuh Khrih thihnak ah kan thi ve caah Jesuh Khrih ah kan nun hlun vialte lang loin phum kan si caah na sualnak le ka sualnak vialte hi Pathian lungthin ah a lang ti lo. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Mah cu bak cun Judah mi hna cu khuadawm ah phum an rak si, an rak luat. Cu khuadawm cu Thiang Thlarau hmuhsaknak a si ti kha Baibal ah rel cawk lo kan hmuhmi si. Moses kha Pathian nih bia a ruah lai tikah zeidah cang tawn tiah cun Moses kha Pathian nih bia ruah lai ahcun a auh i Moses tlang ah rak kai tiah a ti tikah khan cu tlang Moses le Pathian an i tonnak ding tlang paohpaoh cu Pathian nih khuadawm le minmei a van tuam dih tikah Moses cu cu khuadawm chung i a luh bak ahcun a mithmai hi a ceu zungzal a ti. Asi ahcun Moses mithmai a ceutertu kha Biakam Hlun ahcun khuadawm kha si. Cu khuadawm chung i a va luh paoh ahcun Moses kha mithmai a ceu. Zei ruangah cu khuadawm cu Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak in ai phuannak a si i cu chung i Moses a va luh paoh ah Moses kha a mithmai a ceu. Sihmanhsehlaw khuadawm in a hung chuah tikah a mithmai a ceumi kha a ziam ṭhan lengmang tikah Moses nih a hngalh cangmi cu ka mithmai a ceutertu Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak hi khuadawm chungin ka hung chuah i tlang i ka ṭum tikah a ziam ṭhan lengmangmi hi Judah mi hna nih an hmu sual lai tiah phan caah puan ai khuh tawn ti kha. Cucu Adam i kan sinak vialte Pathian sunparnak le Pathian lianngannak langhter kho dingin kan nun ah a dawntu thil vialte cu Jesuh Khrih ah khenchih in thlan ah a vui i Jesuh Khrih thawhṭhannak kha thlarau in a kan hrawm i thlarau in hrin ṭhan kan si tikah chikkhatte thlarau chungah va um si ti loin Khrih thlarau cu kan chungah a nung i kannih zong Khrih chungah kan nun ve tikah sualman thihnak chungin tu ka ka chimmi sualman thihnak chungin a kan luatter i cu thlarau ah baptisma kan si ahcun kannih cu khuadawm chungah phum kan si ti lo i kannih cu tiah phum kan si ti lo i zeitik hmanh ah a rawk kho lomi thiang thlarau chungah phum kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thlarau nih cun Pathian fa kan sinak kha zungzal a kan hmelchunh lawng si loin nikhat hnu nikhat hi cu thlarau nih cun a kan hruai cang lai ee. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah Paul nih zei a ti? Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Moses nawlbia nih a hruaimi hna cu Israel mi an si. Kannih Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale kan si. Cucaah Paul zong cu Damaska hauka ah Pathian nih ceu in a kah hlan le thlarau in a hngalhter hlan i biatak a pemh hlan ah cun cu nawlbia cu a nun lam hruaitu cu Moses nawlbia cu a nun uktu rak si. Sihmanhsehlaw thlarau a van co i cu thlarau nih cun Paul cu thlarau biathi vialte kha a chim tikah Galati lam ah cun zeitindah ti cang? U le nau hna a ti, nan sin i ka chimmi thawngṭha hi minung sinin ka hmuhmi a si hrimhrim lo, Pathian sinin ka hmuhmi a si i ti. Damaska hauka Pathian nih ceu i a rak ka kah hlan ah khan zei bantukin dah ka nuncan le ziaza si nan theih. Khrihfa ka rak hrem hna zong nan theih, an cihmi ka tim hna zong nan theih. Sihmanhsehlaw Damaska hauka Pathian he kan i ton hnu ahcun Arabia ram ah thlarau nih ka hruai riangmang i nan sin i ka chimmi vialte Pathian bia hi Peter ka halmi si lo, James ka halmi si lo ti. Pathian thiang thlarau nih a ka fianter i biatak a ka hngalhter caah nan sinah ralṭha tein ka chim. Pathian min thangṭhat si ko seh. Asi ahcun cu thlarau nih cun biatak chungah an hruai ahcun, biatak na hngalh ahcun, cu nih cun zeidah a chuahpi lai ti ahcun ralṭha tein Pathian thawngṭha chim khawhnak an pek lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cu ralṭha te i thil chim kho ding cun kan chim dingmi kong kha i fian ta cikcek a herh ee. Cucaah cun dawh biatak kha ralṭha te chim ngam ding cun Thiang Thlarau nih cun biatak chungah cun hruai kan hau cu. Cucaah Jesuh zong nih zei a ti? Nan sinah bia tam tuk chim ding ka nei ko, sihmanhsehlaw a ti. A hngal le nih har tuk caah tu ahcun ka chim kho lai lo ee. Sihmanhsehlaw ka pa nih an kammi hna Thiang Thlarau kha biatak phuangtu Thiang Thlarau a rat ahcun nan hngal lomi biathli biatak kha nan sinah a phuan lai. Hallelujah. Keimah nih kan chimmi hna zong kha lai an pek hna lai. Cu tikah cun cu thlarau nih cun biatak chungah cun an hruai hna lai i zan kan chimmi nawlbia chung nan luatter hna lai, ṭihnak chung nan luatter hna lai, tisa mizia a simi mah i phorhlawtnak le mah thangṭhat kawl duhnak chung an luatter hna lai i vawleicung thil vialte i ruahchan si loin van lei thlarau thil i ruahchan khawhnak tiangah cu thlarau nih cun an hruai hna lai e ti kha Jerusalem ah cuarpar tan le tan lo ding buainak kong kha lamkaltu 15 ah an phisin dih hnu ah zei an ti cang? Peter te hna zong nih, lamkaltu vialte nih hi Moses nawlbia kanmah hmanh nih kan rak zulh khawh lomi cu zeitindah Jentail mi hna cu an liang cungah khin riangmang in nan cuarpar i tan ko kan ti hna le a phung a si lo. Zeicahtiah Moses nawlbia in kan luat cang i zumhnak thawngin Judah mi nih Thiang Thlarau kan co bantuk te hin cuarpar tan lomi Jentail mi hna zong nih luatnak thlarau cu an co ve ko caah an ti. Hi pakhat te lawnglawng hi phung kan serpiak dingmi hna cu si. Zei ruangah? Khrihfa an rak si hlan i Pathian an rak biak hlan ah raithawinak caah sa an rak pek tawnmi kha hriamhrei in that loin a hngawng bak in an rak dih i a thi an rak lak i cu thi cu an rak ei, an i thuh i biakṭheng ah thla an cam tawn caah atu cu biakṭheng ca i thawimi hngawng dih sa kha nan ei lai lo kan ti lai i a thi nan ei lai lo ti kan thlauh caah za ko. Zeicahtiah pumhnak hmun paoh ahcun pei Pathian duhmi le duh lomi cu nifatin te cawnpiak an si ko cu. Moses nawlbia relpiak an si pakhatnak. A pahnihnak, Moses nawlbia hmanh si ti loin kan chungah Thiang Thlarau in nun hruaitu, lam hruaitu, fimchimtu, tuah ding le tuah lo ding vialte a kan hngalhtertu Thiang Thlarau kan nei cang. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cucu tlamtling tein lamkaltu dal 15 nak ah an chim hnuah lamkaltu 15 36 rel lai. Cu hnu caan tlawmpal ah khin Paul nih Barnabas cu a thawh i, va kal ṭhan u sih law Bawipa kong kan chimnak khua paoh ah khan kan unau hna kha va tlawng ṭhan hna u sih. Zeicahtiah an um ti zeitindah an um ti kha va zoh hna u sih tiah a ti. Barnabas nih khan John Mark kha i kalpi ṭhan a duh. Sihmanhsehlaw an khualtlawnnak a dongh tiang a zulh hna lo caah Pamfilia in a rak kir tikah khan Paul nih i kalpi awk cu a ṭha tiah a ruat lo. Kha Moses nawlbia cuarpar tan ding le tan lo ding vialte ṭha tein Jerusalem ah an ceih cang hnu ah Paul nih kha zeizong si lo Barnabas zeizong si sehlaw kha mi vialte hna kan va chimnak i Khrihfa a hung cangmi hna kha va tlawng ṭhan hna usih law thawngṭha va chim ṭhan sih a ti tikah zeidah ruahnak ai cheu ti ahcun John Mark kong ah a si. A dongh tiang zul loin lamlak lo a kir hna a kir tak hna caah Paul nih a herh ti lo ti. Sihmanhsehlaw Barnabas nih a herh ve a ti caah bia fak tuk in an el i anmah pahnih zong an i ṭhen bak. Le kan ti tawnmi cu i ṭhen a ṭhat le ṭhat lo kha Khrihfabu ṭhen a ṭhat le ṭhat lo kha a cheu nih a i ṭhen lo i tampi um a ṭha ko an ti lai. A cheu nih a member kan tam tuk i kan i zohkhenh khawh lo ahcun ṭhen a ṭha ko tiah kan ti ve lai i ṭhen ṭhat le ṭhat lo kha kan ruahnak tampi a chuak hnga. Amah belte ka chim duhmi cu Paul le Barnabas zong hi an rak i ṭhen ve. Cu an rak i ṭhennak cu an ruah ning zawn mah kong ai khah lo caah a si. Ka chim duh cemi cu minung ruahnak hi ai khat peng lai lo. Thawngṭha chimtu pakhat kan chim i zong ai khat peng lai lo. Pakhat chim i ai dang ko lai, pakhat chim i ai dang ko lai. Pakhat nih khamnak a tlau ti a chim lai, pakhat nih a tlau lo ti zong a chim ko lai. Pakhat nih Khrihfabu ṭhen a ṭha ti zong a chim lai, pakhat nih a ṭha lo ti zong a chim ko lai. Ka van chim duhmi te cu zei si? Barnabas le Paul zong caan i ṭhen i sihmanhsehlaw Barnabas nih khan Barnabas nih khan John Mark ai kalpi tikah Paul tu nih khan Silas he an i ṭuai ve tikah an i ṭhen i cu an i ṭhennak nih cun Barnabas te kalnak lei zongah Pathian sunparnak a lang, Paul te kalnak lei zongah Pathian sunparnak a langh ṭhan ko caah ka chim duhmi cu kan vai i ṭhen zongah hin kan i ṭhennak tu nih hin Thlarau nih a kan hruai ahcun khika le zongah Pathian sunparnak, Thlarau nih hruai hna ahcun Paul te hna le zongah Pathian sunparnak nih a zulh ṭhiamṭhiam ko hna ti kha van chim ka duhmi si. Pathian min thangṭhat siseh. Khrihfabu kan vai i ṭhen ko hmanh ah aw kan i ṭhennak tu nih hin Pathian rian tam deuh kan ṭuan khawhnak le kan i ṭhennak tu nih hin Pathian duhnak tam deuh kan tuah khawhnak ah cang hram seh law ti kha van tenh ṭhan ta ka duh. Kan i Laimi cu Khrihfabu kan i ṭhen lai zongah hin tluang te i ṭhen um lo hin bia hi sum ren lo hin kan chim le kan thin hannak vialte le kan rak i uam cangmi vialte kha kan chim i ramthumnak phak hnu zongah khuakhat le khua i nei deuh le bang cu Laitlang lei kan tuan bia tiang kha kan i hlai i pakhat te kan lungtlin lo Khrihfabu kan i ṭhen lai zongah bia hi a dih um eknak in kan chim i ai tong ṭhan te lai lo bang inn khat ah rawl ai hrawm ṭhan te lai lo bang lamton ah ai hmu ṭhan te lai lo bang bia hi kan chim tuk i fak tuk in kan i ṭhen tikah khin tisa bia tam tuk kan chim tikah khin kan vai i hmu ṭhan hmanh ah khin kan hmai kan i khap ti lo cu. U le nau hna, cucaah cun na nun lam an hruaitu hi biachahnak na tuah lai te zongah hin aw fimnak thlarau ah ka chim lengmang mi cu cu thiang thlarau nih fimnak an cawnpiak i biatak chungah an hruai ahcun na kan a chuakmi zong hi biatak siseh law cu bia na chim lai paoh zongah cun hmailei ah zeidah a cang te lai ti zong hi thlarau nih ruah khawhnak fimnak kan pek hram seh. A biapi taktak mi cu zeidah si? Na feeling le na chia le ṭha thleidannak ai paih tikah kan feeling le kan chia le ṭha thleidannak ai sual san i biachahnak a tuah ding kan si lai ah khin zeitik hmanh ah na feeling usa pe hlah. Cucu thlarau nih fimnak a pekmi hna nih cun zeitik hmanh ah an feeling usa an pe bal lo. Zeidah usa kan pek deuh lai? Kan chia le ṭha thleidannak kha. Thiang Thlarau nih ai tinh cemmi cu taksa duhnak feeling in luatter kha. Cucaah cun mah cucu kan taksa feeling taksa duhnak in luat kho ding cun zeidah hau? Biatak dawh hngalh hau cu. Cu biatak chungah thlarau nih an kan hruai ahcun na takfa na taksa feeling tuah na duhmi chim na duhmi vialte hi zeihmanh a si lo zia kha biatak nih an hngalhter a kan hngalhter hmasa hnu ah mah cu lak cun a kan luatter lai. Hitin ka chim lai. Zumtu nih cun hruaitu thiang thlarau kan neih caah hi tiang hi kal a ṭha, hi tiang hi kal a ṭha lo, hi tiang hi Pathian nih a ka senh, hi tiang hi a ka senh lo ti tiang ri hmanh khi thlarau nih an hruai lai. Sihmanhsehlaw kannih zumtu tampi cu amah thiang thlarau hruainak tu kha zulh loin kanmah tu nih thlarau khi kan hruai i kanmah duhmi tu khi thlarau nih van ṭhoh khan dingin kan hruai. Thiang Thlarau nih Pathian biatak i a kan cawnpiakmi tu kha kan pom ning he ai khah lo paoh ahcun thlarau pom lo ah kan ruahmi hi dawh a poi taktakmi. Thiang Thlarau rianṭuannak hi kei cu ka ti ko hi. Thiang Thlarau rianṭuannak hi Pathian Thiang Thlarau a tingco i Pathian Thiang Thlarau a neimi hna nih cun Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak hi an doh ka zum bak lo. Asiahcun a zeiti khi tah kan i doh tawn tiah cun Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak a si rua tiah minung nih kan hei ṭawn chom i kan hei purhdah chom i kan feeling tam tuk kan chapmi khi mah khi khi dawh a hmaan lo e biatak nih a si lo tiah kan ti tikah an doh rua tiah tam deuh nih nan kan ruah ve tawn cu. Kan doh a si lo e. Cu thlarau cu biatak chungah kan hruaitu ding, Pathian biatak kan hngalhfian lomi hmanh a kan hngalhfiantertu ding si. Hallelujah! Pathian thiang thlarau nih an hruai ahcun Pathian biatak na tlaihchan chin lengmang lai. Bible ca nih an thawt chin lengmang lai. Mi sermon ngaih na huam deuhdeuh lai. Na rawl thaw bik cu Pathian bia theih kha si lai. Kan ram thlarau mi ai timi tam u cu thla kan cam nain Thlacam lawnglawng kan thiam i Baibal carel kan hmang ti lo. Thlacam lawnglawng kha kan uar i mi thawngṭha chim ngaih kan huam ti lo. Evangelist hmanh hi aw mah nih caan nei lo ahcun zarhpezing hmanh ah ai khawm lomi kan tampi lai hi. Mah nih crusade tuah caan ahcun mi tampi khawm hna seh, Pathian rianṭuantu zong nih ka thawng chim ngai hna seh ti a duh ngai nain i manh ko zongah mi crusade va ngaih a huam lomi kan tampi lai. Asinain Baibal ca nih ai timh cemmi tu cu thawngṭha bia karhter pinah cu thlarau nih a kan hruai ahcun biatak chungah an luhpi hna lai i biatak kha an hngalhter hna lai i biatak cu nan hngalh ahcun cu biatak nih cun an luatter hna lai. Hallelujah! Biatak nih an luatter hna ahcun nan luat lai ti lo hi. Biatak nih an luatter hna ahcun nan luat taktak lai. Luat a um. Luat taktak a um. Luat cu zei a si? Sual man thihnak in ka luat ti i hngalh. Moses nawlbia in ka luat ti i hngalh. Ka tuah ṭuanmi a si lo, thi ning lo vancung khua ka ta bak a si tiah hngalh bak ko. Luatnak thlarau co, sihmanhsehlaw zei ah dah tan? Doctrine sal ah tan. A poi taktak. Doctrine sal ah na tan peng ahcun Wesley doctrine kha na ṭanh tuk lai i Trinity a pommi paoh khi hell ah na thlak hna lai. Trinity doctrine ah khan na luat hlei lo ahcun na doctrine pi kha na uar tuk lai i Oneness an na hmuh hna paoh ah khin zei pem lo phun Pathian dawn ve lo phun ah khin na ruah hna lai i Pathian biatak nakin na doctrine hmete kha na vahpi pe lai i thingkawi le thingkawi ai rem ti phun khan kanmah doctrine a pom ve mi lawng kha kan i rem la le kan va bi chin lengmang, kan bi chin lengmang lai. Khakha biakam hlun kal um ning si kha ngai hmanh. Moses nawlbia biakam hlun ah Pathian nih Israel mi te lawng a rak hruai hna i anmah lawng kha vawleicung khuazaram kip i Pathian sunparnak langhtertu ding le Pathian nih ai timhmi tlamtlintertu dingah Israel mi rak thim hna lio ah khan ngai ta, cuarpar tan lo he ei ṭi lo ding, miphun dang he i cawh lo ding tiah bi tein a kalpi hna. Sihmanhsehlaw Pentecost ni Thiang Thlarau a van co tikah cun bi te na ti lo, Jerusalem, Judea, Samaria, vawleicung khuazaram kip le miphun dihlak, hallelujah. Cu thlarau nih cun dawhawh kau chin lengmang kan hruai lai cu. Kanmah doctrine ai khat lomi he zong kalṭi khawh. Hallelujah. Kham a tlau ti na zumh zongah a tlau lo ti a zumhmi he zong i rem khawh. Kham a tlau lo ti kan pom zongah a tlau timi he zong kalṭi khawh. Thawngṭha karhzainak dingah cun cucu Bible ca nih Thiang Thlarau, Pentecost ni Thlarau cu Jerusalem tein Judea, Samaria, vawleicung khuazaram kip i arter thluahmah i kauh thluahmah i mi vialte kha cu Thiang Thlarau chungah khumh ding cu a kan fialmi si. Kan nih Laimi nih thlarau lam kan kalpimi le thuthlung kan kalpimi cu a bi chin lamang i khamnak thawngṭha kan van chim mi thleidan a nei lo e, thleidannak puanzar a tlek e kan van ti le a chimtu tlawmpal lala nih oneness a pommi nih Trinity kha pheu, Trinity nih oneness pheu kan bi chin lengmang le thlacam bu a cam ti lo i khom thlanglei thlacam bu le chaklei thlacam bu hmanh i rem ti lo. Kan kal chin lengmang le kan bi chin lengmang le a donghnak kan kua pit le kalnak zong um ti lo. Cucaah cun dawhaw Paul nih cun kha mah cu bak cun annih kha vision nih Pathian nih a van hmuhter tikah Macedonia lei ah kal dingin hleiruknak ah tu ka chimmi an kal tikah Macedonia lei ah an va kal i Philippi thonginn chungah Paul le Silas cu zanzan ah ka chimmi ka biadonghnak fak ngai in an hrem hna i zei sualnak tuah loin thawngṭha an chim ruang bak ah an hrem hna tikah thonginn chung an lut bak ko. Vision bak thlarau bak nih hmuhter ahcun thong hna va tlak lo awk te khi lo nain zei ruangah a rak au lio te ah thong tlak ding le harnak phunkip tuar bu in dawh Vancung pennak cu kan lu lai cu ti kha Paul nih ai fian tuk caah ai thawh bak hin dawh a tuar te dingmi harnak cu a ruah cia cu. Cucu Jesuh zong nih zei a ti? Mi nih leithuannak ṭheng kha ai tlaih hnuah hnulei kha a zoh ṭhan ahcun a zei a ti rih? Mi nih inn pakhat a sak lai ah zeizat dah a lim lai, zeizat dah a dih lai ti kha ṭhu in a man tuak ta seh. Mi fapa hi luchianak hmanh a nei ṭung lo. Thil pakhat khan ruahchan men ah maw? Mi nih cawisan ning ruahchan ah maw? Vulei thluachuah ruahchan men ah maw? Pathian rian a ṭuan i thawngṭha kan chim a si ahcun kan i ruahchanmi a tlamtlin lo tik ni cu kan kir ni si te ko lai. Van nolh ta rih ko ning. Cucaah cun kan i ruahchanmi kha vulei thluachuah kan herh lo a si lo, vulei ngandamnak kan herh lo a si lo, vulei ah mithmai ṭha co kan herh lo a si lo, cu vialte cu a pakhatnak a si awk a si lo ka ti bia si. Cucaah Pathian nih a kan fialnak zawn ah khan harnak tampi tuar bu te hin Bawipa nih a ka fialmi rian hi hitihin ngakṭah ka bawmh ahcun, hitihin Pathian rianṭuannak ka bawmh ahcun thluachuah ka hmu lai ti lungput in maw kan bawm lai ci ti ka chim lengmang. Atu kan i cawnpiak ning cu crusade le Pathian rianṭuantu a si ah ngakṭah va bawmh a si ah khin thluachuah van i ham ve, thluachuah van i ham ve, phaisa van thawh ve ti lengmang kha si. A ṭha ngai nain kan lungput a ṭha lomi tu cu hi Pathian rianṭuantu hi ma cu zah ka bawmh lai i hi ngakṭah cawm in ah ma cu zah ka bawmh lai i hi crusade camping tuahnak ah ma cu zah ka bawmh lai i cuti ka bawmh ahcun Pathian nih thluachuah ka pe seh ti phun in Pathian kha phaisa va coih phun in ruat hrim hrim hlah ti ka chim duh si. Cunak in a ṭha deuhmi cu zeidah si tiah cun nihin ni ah pastor pa a harsatnak a phisin khawh ve nak hnga ding caah nihin ni ah Pathian nih thluachuah a ka pekmi chung te hin tinga te ka bawmh hi thluachuah a si ti ka hngal cang. Kan pawng kan kam a ngakṭah ummi tinghnih te tinga tein crusade ka va tuah piak khawh hna i Christmas ka va tuah piak khawh hna hi thluachuah a si cang ti ka hngal. Tingan ka bawmh la le kir ṭhan seh tinak cun nihin ni na bawmh khawh bak kha thluachuah a si ti hi hngal law cuticun lawmhnak va chim an thiam lo zongah Cuticun nai ruahchan dingmi thluachuah a rak kir lo zongah Pathian sinah na vuivai lai lo i cu vuivainak lak cun luat lakin Thiang Thlarau nan hruai lai. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Mah cucun Paul le Silas cu thonginn ah an va umnak ah thongtla bawi hna nih Pathian sunparnak an co i khamhnak an co i khuaruahhar an tuah tikah zeidah cang ṭhan tiah cun Paul le Silas cu thongtla bawi nih khan thaizing ah kha cunglei nih nawl an ka pek i thonginn in chuak hna seh an ti hna tiah a chuahter hna. Paul nih a duh bak lo. Zei ruangah tiah cun Rom mi kan si, Rom citizen kan nei. Zei sual hmanh tuah loin thong ah nan kan thlak lai ti. Atu ah zei huaha lo rak chuak hna seh ti men a ngah lo. Anmah bak ra hna seh law phung ning tein kan sual lo zia tha tein chim hna seh tiah anmah bak nih rak ka tong hna seh tiah ral tha taktak in Paul nih a challenge hna. Zeidah ka chim duh? Ral tha ding cun thil hngalh fian a hau ka ti lengmang si cu. Cucaah cun thawngṭha biatak chungah Thiang Thlarau nih an kan hruai tikah ral ṭha tak i chim ngam ding hin na chimmi kha dawh nai fian a hau cu. Ka chimmi dawh kai fian a hau cu. USA ka kal lio ah kan hawipa pakhat nih Siapeng nang cu a hong kan tlawngmi na si le ti khoika pulpit paoh ah thawngṭha na hong chim le hallelujah hallelujah ti le na au le ralṭha ngai in nan au ve lo tiah kan ti hlah. Na dirhmun le ka dirhmun ai khat lo cu ti. Zei ruangah ka ti le CBC USA khawmpi te hna kan van tuah aw hallelujah uar deuh mi pastor hna chairman an van kan tlaihter i hallelujah rem bak lo mi doctor pipi hna kan hnu lei khat tung an van thut i an hmai i hallelujah ti ca fawi ve lo te ti. Ka chim duhmi cu zei hallelujah ti na au ah khan sopawt au si lo cu. Khamnak thawngṭha kan chim ah hin kan ruahnak si lo cu. Kan aumi hallelujah le kan chimmi thawngṭha hi a hram a thawktu hi Pathian a si i a donghnak zong Pathian a si i minung ṭawnchom a si lo ti fiangte kan hngalh ahcun i ralṭha tein kan chim lai lo. Cu ka chim duhmi si. Cucaah Paul zong hi thlarau lei thil ah siseh zei ruangah dah Rom bawi pawl hna tiang zong cu rak ka tong hna seh tiah a ti ngam phung kha ṭha tein a thei caah ral ṭha tein a chim ngam mi si. Mah cu bak cun an ra i amah bak zong kha ngaihthiam an rak hal e ti. 17nak donghnak bik ah Amphipolis khua le Apollonia khua kha an hei pal pah hna i Thessalonika khua kha an phan. Khika ah Judah mi pumhnak inn pakhat a rak um. Paul nih a tuah tawn bantukin pumhnak inn ah khan a va kal. Khika ah Sabbath ni ni thum chung mi hna he khan Cathiang chung bia kha an i al i Messiah cu thihnak in thihnak a in awk le a thawhṭhan awk a sinak kong Cathiang cun a langhter i a fianter. Paul nih cun a thawh hna i, hi kan in chimmi hna Jesuh hi Messiah cu a si tiah a ti hna. A cheu cu an lung a pem i Paul le Silas sinah khan an i fon. Cun Pathian a biami Greek mi hna tampi hna le nu hna tampi hna zong kha an i fon ve kha. Paul nih cu khamnak thawngṭha a va chim tikah cun a ruah ning in a chim si lo, hramthok um lo in a chim si lo. Biakam hlun i Moses nawlbia vialte le profet vialte nih an rak chimmi cu hi Messiah hi a si ti kha lungtliang lak in mi kha cawnpiak hna ti. Zei ruangah Thiang Thlarau nih cu pei biatak chungah hruai cu. Kan ni tam u hi cu thawngṭha chimtu lala nih dawh kan chimmi kan i fian tawn lo cu. A caan ah rili ral ah nan kan kaipi. A caan ah ramcar ah na kan kirpi ṭhan. A caan ah zei nan ti? Pathian laksawng a si. Minung tuah ṭuanmi a si lo. Pathian laksawng a si khamhnak cu nan kan ti le laksawng kan ti le kan van i lawmh tuk lio ah cuti cuti na um lo ahcun hell na thla la nan kan ti ṭhan le a khamnak lala hmanh kan nawn nokpi dih cu. Thiang Thlarau rianṭuan ah nan van kan ti le van in zuldawi ding taktak ah a phisuak lomi lawngte. Cucaah Paul cu zeiti mi a cawnpiak hna zongah khan a ruahnak a chim lo. Cathiang chung te khan Sabbath kal um ning, Moses nawlbia kal um ning, Jesuh Khrih khamnak le Thiang Thlarau kong kha mi lungpem lak in a chimh hna. Hallelujah! Zumhnak hi hngalhfiannak in a ra ve mi si cu biatak hngalhnak in. Donghnak bik mah cu bak cun zeidah tuah rih hi khi kan biadonghnak si lai. Mah cu bak cun Antiok khua an kir. Paul cu Korin khua ah khan ni tlawmpal a um hnuah a kaltak hna i sorry hlei sarihnak cang ka rel lai. Sihmanhsehlaw annih kha an va hmuh hna lo tikah Jason le unau pawl a cheukhat kha khua uktu bawi hna sinah an hmuh hna i khuakip ah hnahnawhnak a chuahtertu hna kha atu cu kan khua zong an phan ve cang kha. Cu thawngṭha cu an chim tikah a zum lomi cheukhat hna nih Paul te hna kha an doh ṭhan hna i fak tukin hnahnawhnak chuahpitu an si tiah an ti ṭhan hna. A donghnak bik ka chim dingmi hi Beria khua ah hi te ka duh ngai. Zan a si cang a si cangka tein unau pawl nih khan Paul le Silas cu Beria khua khan an kalter hna. Khika an va phak tikah Judah mi pumhnak inn ah khan an kal. Khika mi hna cu hi te hi ka duh tukmi si. Thessalonika khuami nak khan an lung a kau deuh. An chimmi kha lungtho ngai in an ngei i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw si taktak lo ti hngalhnak caah nifatin te cathiang chung kha an kawl e. Pathian min thangṭhat siseh. Paul nih rian a ṭuannak ah Silas lawng si ti lo, ahodah hruai si cang tiah cun Timote tiang a sawm cang lai. Timote cu Paul nih cuarpar a tanter. Zei ruangah dah cuarpar tan a herh lo tiah a chimtu pawl nih khan Timote cu cuarpar a tanter ne tiah cun thawngṭha an va chimnak ding khika khuami hna nih an theihmi cu Timote i a pa hi Greek mi a si ti an theih caah cuarpar ai tan lo an ti sual ahcun kan thawngṭha chimmi an ngai duh sual lai lo tiah fi ngai in Paul nih cuarpar a tanter ko. A chim duh cu zei? Nawlbia in a luat i nawlbia hi a kan uktu a si lo. Sihmanhsehlaw thlarau nih biatak chungah a hruaimi hna caah cun nawlbia zulh hi a har hrimhrim lo. Midang ca dawntu a sinak ding cha cun Timote zong a tanter ko. Midang ca dawntu a sinak ding cha cun biakṭheng cung i chiahmi raithawinak sa hmanh khi ka ca ei a thiang ko nain midang ca i tlukrilhnak ding a si ahcun sasen zong ka ei la lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu thlarau nih a hruaimi hna caah cun nawlbia zulh huam lonak a si lo. Nawlbia vialte hi Pathian sunparnak a langhnak hnga ding caah si ahcun cozah nih an sermi nawlbia siseh, Khrihfabu nih an sermi nawlbia siseh, zalong te i zulh i Pathian rian thih tiang i ṭuan hi Paul nih a kan fialmi le Bible ca nih a kan duhpiakmi cu a si. Cu thlarau nih cun biatak chungah kan hruai seh law cu biatak cu ralṭha tein kan thih tiang a dirpi ngamtu kan si. Beria khuami hna bantukin thawngṭha kha ngaih sawh si loin annih cu thawngṭha an ngeihmi kha Pathian bia he ai kaih maw kaih lo tiah biatak he ṭha tein a zohṭhi ngammi kan si khawh hna lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak ding caah na ka zaangfah timi thangṭhatnak hla thiang si lai. Maw dawtu Bawipa, hi tluk misual hi zeitik hmanh ah na ka hlaw bal lo. Na ngaih kan chiatter, na lung kan fahter, na duhning in ka nung kho bal lo. Sihmanhsehlaw ka pa, na ka hlaw bal lo. Ka caah zung na tlak pei. Na kar na ka ten, na ka bawm hlawm peng. Dawtnak tling in na ka dawt zungzal. Dawt tlak lo misual na ka dawtnak hi ruah lo awk ṭha lo ka ruat tawn ee. Na ngaih kan chiatter, na lung kan fahter, na duhning in ka nung kho bal lo. Sihmanhsehlaw ka pa, na ka hlaw bal lo. Ka caah zum na tlak peng. Na kar na ka ten, na ka pom hlawm peng. Dawtnak tling in na ka dawt zungzal. Zeicah na ka dawt, ziah na ka zaangfah, dawtlak zaangfah tlak ka si ṭung lo. Na ngaih kan chiatter, na lung kan fahter, na duhning in ka nung kho bal lo. Sihmanhsehlaw ka pa, na ka hlaw bal lo. Ka caah zung na tlak peng. Na kar na ka ten, na ka pom hlawm peng. Dawtnak tling in na ka dawt zungzal. Na. Na dawtnak ruat in ka ṭap ruangmang tawn. Dawt awk ka tlak hrim hrim lo ka hngal. Na ngaih kan chiatter, na lung kan fahter. Na duh ning in ka nung kho bal lo. Sihmanhsehlaw ka pa, na ka hlaw bal lo. Ka caah zung na tlak peng. Na kar na ka teng, na ka pom hlawm peng. Dawtnak tling in na ka dawt zungzal. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh.